na dhaoine. Ceartas agus dìoltas. Agus dìreach mar a thuirt e, ach anns an taigh-òsta, stampaidh tron talamh. Och, ist, cha do thachair sin a-riamh. Chunnaic mi le mo shùilean fhèin e, 's e an fhìrinn a th' aig am fear sin. Chreideadh tusa dad sam bith air Choinnich Choinneach. Cha tuig mi idir carson ged a. Nach tusa a tha dèidheil air, a Shìleas? Chan eil mi a' bhurd. Tha e cho inntinneach, nach eil? Och, seadh. Cho inntinneach. Nach pòs thu duine comasach, a Shìleas? Murchadh, 's dòcha. Tuathanach mòr, tapaidh dhut fhèin. Bhiodh e math dhut. No dhòmhsa. B' fheàrr dhomh gun lochd na bhith èisteachd ri Murchadh fad mo bheatha. Ò, seall, seo e fhèin a-nis. Mach às mo rathad, a Mhurchaidh, feumaidh mi faighinn seachad oirbh. Ò, halò, a Mhurchaidh. Dè tha thu ris an-diugh? Tha mi gus am fiosrachadh ud a phronnadh mura teich e far m' aghaidh. Haidh! Thusa! Coinneach! Ò, bhobh, mo cheann, gosh. Ò, abair bumail brùideach a th' ann am Murchadh. Dè chunnaic thu na chloich? Ò, geaisgeach air cinn. Càise agus ìm, duine mar bheinn. Ceartas agus dìoltas. Och, bha Màiri ceart mu do dheidhinn, a Choinnich. Chan eil ceò sam bith nad fhiosrachadh. Sin agad e, ma-thà. Ceartas agus dìoltas.